Pamiarsa, pengelola objek wisata ring Bali mangda nabdabin indik tata kelola nganutin sima dresta anyar antuk standar protokol kesehatan. Indike puniki mapaiketan ring rencana kabungkahnyane penerbangan internasional tanggal 1 Desember sane jagi rauh. Sane dahat nyokong mangda Provinsi Bali mungkap penerbangan internasional santukan kakantenang sida nangiang perekonomian Bali sane kaon. Penincapan pangrauh wisatawan janten sida nglimbakang malih pariwisata. Manut praktisi pariwisata IGM Sujana, paan sane utama karereh wisatawan inggih punika objek wisata ring Bali. Punika mawinan, samian objek wisata ring Bali, pamekasnyane objek wisata sane ketah karauhin panyiuan wisatawan sakadi Tanah Lot, Bedugul, Uluwatu miwah sane tiosan, kuduang mangda nabdabin indik tata kelola nganutin sima dresta anyar, antuk nglaksanayang protokol kesehatan, sane pinaka prasarat utama wisatawan sida marasa degdeg tur aman ngrauhin objek wisata. Pamargin 3M inggih punika nganggen masker miwah ngwajikin tangan dangan pisan kamargiang olih wisatawan. Nanging yening maosang indik nyaga jarak ring kawentenan wisatawan patut molihang uratian saking pengelola objek wisata. Punika mawinan, muatang kawentenan angga petugas antuk nureksain kerumunan wisatawan. Dan bahkan justru diperbanyak pecalang di masing-masing sudut objek wisata itu, sehingga mereka bisa menegur kalau ada kerumunan-kerumunan yang bergerombol yang tidak memenuhi jarak daripada prokes itu gitu. Itu sebetulnya harus dikerahkan sehingga ini akan menjadi image yang bagus. Oh, kalau saya misalnya ke satu destinasi, ke Tanah Lot misalnya, oh, ini sudah betul-betul diterapkan. Ya, kalau pakai masker kan gampang itu di apa, dilihat gitu kan, tempat cuci tangan juga. Jarak ini kan yang susah di ini, oleh karena itu harus ada petugas yang mengawasi itu dan berani menegur bahwa protap kita di sini seperti itu. Anda tidak boleh sembarangan gitu. Harus seperti itu. Pemulihan ekonomi malarapan kabungkahnyane penerbangan internasional ka Bali, kaaptiang sida gelis kalaksanayang, nanging pamargin inucap durung sida kapanggih, yening protokol kesehatan durung becik kamargiang olih krama Bali. Riasa, Bali TV.